Séké bomgel gílentubong, minomém gíríksupai, yamríksupai. Supak nolu katíl dulangka. Silo Pordak protom longé, appíng kala dutoka. Gate do gípí dubong pa. Sé main gate sok, akhor decoration kídídém ngo:gíng ajjo itung. Katoka, tayoto do:nyi jok líktung, odo kumríksudung, odokké aipé a:langka, édém ngo:gí decoration líktung. Potoka uttolonnam niyomém motobong, odokké appíng réngamé gínin suldungém dung minomém gíríksukolo. Katoka minomém yamríksudubong, appíng kala dulangka, okokom dikalaiji. Kala dulang. Isé gípol gíné kídí sé Borani, Three Borani, Udor Borani kídídé, odokké minom kídídé bíro, appíng réngamé yamríksudubong, tani dori nang katoka, dukko tani gída gítang kolo. Katoka sé member opé kídídé, odokké ané opé dém ngom dekai kala dutoka. Sé ané opé dé, yamríksula sola ngabdo, odokké ko réngamé angkol ngabda. Katoka. Pordak protom longé so member kídídé yakan jora agi gasoro, odokké ané kídíng ardé jacket jora agi gasoro, odokké ngoluk milbong tani kídídé jacket né mibo galudo. Appíng kala dutoka. Minom yamríksukolo appíng réngamé íl pungkírna gílenam dung, katoka dukko tani gídakji. Kala kapulama. Tokko bun dupé. Appíng réngamé katíl dutoka. Aro okokom dekaiyeji. Minom kídídém main gate sopé yampí bomtungkubong, odokké gípíl katonam mane gate dé oko tani aru lamté dé yamríksuko dé oko tani mane lula lupula mane enika, silo mépoduné je silo kampiné purti aru lekoda édílon palangkumai bonopé mésuda. Sé minom kídídé Jonai bahir selek tokké. Odokké sé édé ngolukké Dekha Bora dé gígapol gídung. Odokké sé Borani kídídé. Aku dé gígapol gídung. Odokké main field lopé, mirong ukum lopé, yampí bomtung ubo minom kídídém. Odokké protom nyimé do lotta soman ko ika, sé katoka. Odokké Pordak second longé dok video ngom dekai pamna sesta, appíng kala dutoka, okom dekai laiji. Appíng kala dulang. Teki, am jongkíta. Sékké amon jobitang no? Lakialak sokké. Gonti. Boria. Saloni. Boria. Ngo Jiado Labu tok ongo kongkol gítungai. Moja. Ka angarangém doyiném na. No amil gíné buari? Amil gítaku. No okolo gídung? Ngo Dobing so gídung. Oko jat lo gídung no? Tabang. No milo dé. No ongo kongkap gípé mílo atérpé okkosin émna gémané? Ongo kongkol gímoné mana, ngokké ayo daipé keresada. Denne Saloni milik takang gíto. No okko ongo pata? Ngo Yilli Bungkali pata. Yilli Bungkali dé oko onyíng kokki no dopom nama du? Ngo Sompa onyíng kokki dopom nama. Nok logot duné ko dé nokké okko bidang? Oko dé? Kumríksudung, ngok amin Migang Palei Panging. Ngok amin Migang Polo Panging émtu. Nonyi ager jura dé okko jura hisabpé nolu dekai pamadu? Ngolu anyé notun yamné gínam style dé madu. Keidin gíka nolu yamné nanam? Bojok imara, ek hopta. Ukum gabotukumoné? Boria, boria. Gabotukumo. Édílo? Malo. Nolukké yamné nasa do okkom babokan? Ngolukké program badak. Nokké yamné dé okolokké? Ngokké yamné dé Pasari sokké. Nonyi relation dé aipé manggéla lata? Ngolu anyíké love marriage. Aipé ménam mane okkon? Aipé ménam dé okkon, tanye mílo upak lubipé dekko muskil da. Nosin mangkum nosin kinye aipé ménam dé okkon. Urum sunam dém okkom da? Gero Rumbung. Nok génam haspar dém okkom da? Mising Egesar. Nok lípo dok génam dém okkom da? Ngo dokkunam kata, doknam kata. Nokké anu yamnépé gaténg irade nom harasti modang né? Ma, gango Romina ka pasot pé kapé yesam kita. No rokompé durop padang né? No rokompé durop padang né? Gísagorung baru rokompé lomnang darak pé emang lo nyanyi bí díksayé je. No rokompé durop gela nyanyi kakí légapé okko agerém gerdang? Okko ager gerdang yamílo, apungé tu rokompé durop dana tu nasire musire abinoi dém né tu sapai bone. No nok kakí nyanyi légapé poro nok jingkop tonbilayé né? Gíta jetia tonbila tumoi paye pora. Aru, aru, aru. Ko dé nokké okko bida? Yeru dok génam dém okkom na? Tisiring émda. Oko ongo dém dopé no aipé bada? Ngeta. Ngeta dém. Sai. Letik bok génam dém okkom na? Yes. Gorju dok ungkok sunam dém okkom na? Potali. Sai. Dok bomnam dém okkom na? Hiri. Nokké linggu dok génam kérém okkom na? Sém dongnam da, jondiri da. Édí dok ragap sunam dém okkom na? Muffler émda. Yonsunam min kíto? Lovely. Okko lovely an? Okko yam lovely ba, lovely, lovely ba na. Nokké dujon sunam dé okko nokké pé? Mane ka 2 bosor idu. Oinu rupé ulla dungan. Bulu ngo kala sutan to. Génam dém okkom na? Égi bokké ko génam dém? No okko ager kokki nok yamné dém dobab nama du? Ngo Belsang erla. Alusa amin okkon? Jamuguri Pasali. Nokké ménam duné? Kama. Kama. Nom sé porak 2 din so sékoi luara gane bar? Nokké dumut dok style okkom dang, sé mingmo side pé dé. Duidal duidal pé dumut ko. Nalen létung. নতুন style. Style ém da. Honmuk pé kangge luto.